Hello, phung kaham jotono. Tini khe chini mui kwbangma wngkha, mokhai, thablong bai kosoi, chakwtwi. Hinkhe mo khe mikhumuk, chwkam mikhumuk. Hinkhe mo khe milok bai a, hinkhe mo khai sora bai a, hinkhe mo khe green motor bai piyaj bwlai, hinkhe mo khai thepung ganthia gudok. Chwng gadung bai kwnwi tabuk satung tung tungo mai chalaina nai tonglaio kwnwi. Pasta chanai tini chwng. Tabuk songnai. Ano twi kutugwi tongkha, lukhlai rwgano tabuk pasta. Khe ang tam tam khe song haino simple tarika khe songnai. Nai tongbai di joto. Pasta rwgwi rwsinai tabuk. Boil khainani kisa. Adang no kisa khe songwi naini na, gado. Yes. Ang khe tongmo tei mosola sara songya kho waisa phano mosola gwnang o packet mosola soho hwnkhe abo hwnkhe to songwi chakha tho. Mono khe ang waisa phano songwi naijaya kho tini first time. Twi kutungo ri rwkha tabuk kisa norom norom khe tikhlainai mosola rok ready khainai thogo kisa yoknai and chanai. Rukmani mwswmung kha tabuk hai o twino khibi rwbai sinai kwran khe. Oro thok rwkha kisa, hwnkha hinkhe toktwi tisa rwkha, green motor, piyaj bwlai tei som swtwi rwui yok rwnai swkang. Moso bo kiting kiting khe helogwi rwkha, mono yok rwnai tabuk pore pasta rwnai. Tabuk khai pasta rwkha, pasta rwui yogwi nai sauce ri rwkha, red sauce, sweet simo yokya. Rwui nai tabuk kaham khe mix khai yogna. O pasta, akhri pasta hwnmale akhri pasta nwng sinai tangwi hindi ko omono last wngnai. O pasta songtani chwng makhan ma wal khe gadung bai manwi rok ulta palta khailaio hwnwi nai gadungno hwnwi rwjagwi pasta pustu tei odek pasta tongmani bebak kita bai no gura gura wngwi thangbaikha aswk khe ma rwlaikha. Pasta painani bagwi tei uansuk jaga lakha aswk khe kirikha thaskhe ma walaisio kubuini no pura nok kupulung pasta khitajak tabuk ganti nogo. Pasta packet khitanai hinkhe ang no swkang khitaro. Abono second time o kupuri khitanai khe gadung khitakha bini le phan tongkhe ba pura gura gura wngwi thangbaikha pura nok sarjak aswk pasta packet kotorma. Ani pasta mwswmung kha tabuk khai ang chai nainai bahai wngkha. Borok khai Christmas ni bagwi aswk poriliya hwnkhe artist khai tonglaio khum flower swi tonglai borok tabuk. Tini ni vlog aswk khai manliya, aswk nwng sinai ang busy tongmani bagwi. Jotono happy Christmas tei hor kaham.